So, jetzt, ich hab grad nochmal was umstellen müssen, darum is jetzt halt wahrscheinlich die Aufnahme von grad net dabei. Einzigste, was wir bis jetzt gemacht haben, ich bin aufgegangen und hab die restlichen Holzsachen eingelagert und sonst haben wir eigentlich noch nix gemacht. Also, egal. Bevor es jetzt da rumhängt, hab ich lieber, dass es flüssiger läuft. Hab ich das jetzt schon ausgestellt? On. Off. Na. So live. Ich glaub schon. Da ich sofort neu springen, im echten Leben. Hauptsache, ich hab die Persimone da aufgefangen. Das is wichtig. Kanadischer Hornklee. Du wieder. Magst ein bissel Obst? Net, ja, doch net. Dass du da aufpasst. Ja. Dann hat's einmal so ein Schnee-Ding und das is, boah, hey. So, was, muss ich schauen, das müssen wir kurz wegrammen. Noch irgendwo Persimone gehabt, gell? Ja, genau. Ein Cheesy Cheeseburger, den nehmen wir da einer, den nehmen wir da her. Die braucht man normal net. Ein Bit nehmen wir's mit. Ja, nehmen wir mit. Sterben wir schon net. Den nehmen wir da her, Fackeln, können wir da her, da. Muss ich jetzt kurz doch schon mal. Mal schauen, wie das funktioniert. Was ist das? Schlitzbuch, keine Ahnung. Dickes Schreibbuch. Alter. Braucht denn sowas? Oder brauchst du das für das dann? Na. Was brauchst du das? Oh, nix. Ah, interessant. Genau. Ich muss wieder im Rezept schauen, aber ich glaub, da kann man was essen. Obwohl, Essen braucht man ja. Das müssen wir mal schauen. Alles macht man, wenn wir wieder da sind. So. So, jetzt haben wir unsere Rüstung. Null verzaubert natürlich. Spitzhacken kann man so mitnehmen, gell? Das können wir hier außer da. Das braucht man nämlich net. Bevor wir es kaputt machen oder verlieren halt. Was war das? Warum ist denn, mei, ich bin wieder auf E gekommen, gell? Ich muss die noch verhauen. Die kann ich gleich in den Rucksack rein da. Das Betty. Schau, wie dem auch mal wieder einer. Der muss da mal. Na, jetzt schaut schon besser aus für die Frames, die was verwirft. Hoppadi, hopp, hopp, hopp. Ach, da haben noch mehr so. Ach, da haben die Baum. Die hätt ich da immer abbauen können, dann hätt ich es net bei mir hinterm Haus weghauen müssen. Ah mei, is schon passiert. Is ja schon wurscht. Jetzt machen wir uns noch ein, zwei Spitzhacken vielleicht und noch eine Holzaxt da rein. Volles Ding. Müssen wir net extra irgendwo mehr Eisen holen, aber wir haben ja was, wir haben ja Eisen, wieso soll man dann extra was abbauen irgendwo? Holz braucht man jetzt erstmal. Ah, jetzt kommt Birkenholz, Eichenholz. Hä? Eichenholz, net Eichenholzbretter. Darum, da war das so wenig. Oh, Spitzhacke, ein Ding, Schaufel haben wir. Ja, mei. Vorsichtshalber nur Schwert mit dann. Vorsichtshalber nehmen wir noch ein Schwert mit. Da war ein Rucksack, das da. So, das hammer jetzt amal komplett so. Aus denne dät ich mol sagen, mache mer unsere Fackeln. Braucht mer noch Kohle von unten. Aber das is ein bissel zag heit. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht, neun. Eisenblöcke, acht Eisenblöcke hätte mer. Puh. Zwei Goldblöcke. 50 Kohleblock. Das hört sich doch viel krasser an, als wie wenn du Stacks hast. Das mache mer jetzt schnell da. Ah, und wie's so schee is, heit is wieder Stream. Leider erst später, weil ich echt zu gar nix gekommen bin irgendwie. Ah, hey, da war ich heit noch beim Erdbeerbrocker. Ich glaub, 2 Stunden oder so. Oder anderthalb, irgendwas. Weiß net genau. Auf alle Fälle schee hoaß. Immer dann, und wenn's so ein bissel, also, oh, kalt. Ich wollt die noch verhauen. Gut. Das is jetzt einfach mal so. Schlafe mer nochmal. Überlegen mer, was mer noch mitnehmen könnten. Hallo? Kann schon schlafen, gut. Bibliocraft. Aha, Update. Den haben wir. Gut, den kann man eigentlich. Oder. So. Wo gehen wir jetzt als erstes hin? Jetzt bin ich wieder mied. Da is mir so, gehen wir nach oben. Und dann von oben entweder nach links oder nach rechts. Das entscheide ich dann spontan. So, aber was ich jetzt noch davor sagen muss, die Folge von Donnerstag, beziehungsweise die, was ihr jetzt seht, also heit, die nehm ich jetzt extra auf, so, zwar im Stream, aber die muss ich 20 Minuten dann abstoppen danach und dann wieder nei aufnehmen, weil sonst schaff ich's bis morgen nimmer. Beziehungsweise bis heute. Ach, das is da drüben, da muss ich. Okay, als erstes da oben. Genau. Da gehen wir als erstes oben. Weil da so viele Berge haben. So, Essen müssen wir aber echt genug dabei haben. Das da mal. Cool. Oh, hey. Ist schon noch richtig. Da muss ich. Aha, was ist da? Bloß Wasser und Kohle. Aha. Ruckel, ruckel. Blablabla. Na. Na, jetzt sehen wir mal. Weiterschalten, nee, das passt mir gar nicht jetzt. Schon besser. So, ja. Was hab ich sonst so getrieben die ganze Zeit? Schön im Urlaub, schön gechillt, Entspannung pur hab ich gemacht. Von der Arbeit. Ja. Was tust denn schon im Urlaub? Es war wirklich e extrem gute Woch eigentlich im Urlaub zu haben. Weil die ganze Woch richtig hoaß war, mehr oder weniger halt, bis auf en Tag, glaub ich. Weiß nicht warum. Aber sonst, ich wollt da eigentlich grad gehen. Nach Norden. Nord. Oh, Hilfe. Beerenbüsche, da haben wir aber alle, das weiß ich. So. Ich glaub, dass das Schneegebiet, wo da kommt, da können wir, glaub ich, sogar her irgendwie. Das glaub ich. Aber glaub ich, also, wir haben nicht gewusst, wo wir hingehen. Aber ich glaub, einfach von da irgendwo drum kommen. Jetzt gehen wir erstmal doch grad weiter. Weiter. Ja, schön ruckeln. Für was ich die Welt auf dem Server hab, wenn dann bei mir trotzdem alles ruckelt. Schlucht, oder? Abgrund des Todes. Ja, das passt schon. Da hab ich mir doch schon so weit gezeigt. Aber da siehst du gar nicht, dass da was ist, weil da überall so Schneegebiet ist. Gehen wir jetzt lieber mal außenrum. Außenrum. Wenn mir grad stimmiger. Acht Monster muss ich noch umhauen. Stimmt ja. Das muss ich jetzt dann kurz machen. Aber das mach ich dann nach der Folge, glaub ich. Das is, glaub ich, gescheiter, ja, weil dann kann ich kurz in den Server rein. Genau. So. Oh, da is aber auch schön irgendwie. Boah, das is auch, is das schwarzer Granit oder is das jetzt? Da müssen wir jetzt schauen. Wenn das schwarzer Granit is, den muss ich abbauen. Oder wir markieren uns. Na, jetzt aber. Jo, schwarzer Granit. Den markieren wir schnell. Weil ich Schwarzer Granit. Ja, noch wo hinkommen halt. Jetzt hab ich schon gemeint, da is schon wieder e Schlucht. Das war's jetzt gewesen. Halt, wo muss ich überhaupt hin? So muss ich, gell? Ja, genau. Ach, das is so Steppenland da. Darum schaut das so aus. Ja, durch das, dass wir jetzt neue Weltgebiete anschauen, hängt's e bissel, gell? Oh, was is denn das? Is das ein Magic Wald? Is das ein Magiewald? Den muss ich mir kurz anschauen. Es schaut stark danach aus. Sehr, sehr stark. is des? Jacaranda-Holz, ja, na, des brauch ich net. Awwer des, glaab ich, is do. Magisches Holz. Die müssen mer uns aa markieren. Wie nenne mer den? Wie nenne mer den? Wart emol, Wald der Magie oder so, oder? Ja, losse mer jetzt mol so. Kenne mer noch ännern. So, do hinauf müssen mer. Des sitzen mer uns widder gscheit her, genau. Schee alli brav hiesitzen. Fein stui. Awwer bei mir is so warm herum. Des glaabt mer eigentlich echt eh net. Bei mir is jetzt grad iwwer 27 Grad. Yes! 27 Grad. Ganz toll. Puh. Bin so froh, wenn's jetzt dann widder e bissel kälter wird. Was, do 25 Grad glangt doch draußen. Des müssen doch net 35 sei. Des is doch mol schee, ich versteh schun, des is schee e paar Tag, awwer es reicht doch so, wie's is. Es reicht doch. Es gibt doch immer so viel Leit, die wo dann so jammern, un des versteh ich net. Es reicht doch, wenn's Ding hat. Wenn's 25 Grad oder maximal 30 Grad halt. Net so, wie's jetzt immer is, dass es normal 30 Grad hat un minimal 25. Oh, do kenne mer jetzt die hohe Bäum do jetzt anhänge. Jetzt esse mer mol kurz was. Hopp, hopp, hopp. Hopp. Scheiße. Hopp. Hopp, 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 hopp. Ah, okay, des is der Ahorn. Ja, genau. Kenne mer den Ahornbaum. Oh, hey. Jetzt awwer, ha? Do hängt's jetzt e bissel. Schau mol kurz in Memory eini. Boah. Bah. Des is schlimm. Möcht doch bloß ganz normal geh. Kumm schun. Jetzt kumm. Kann mer mol schlofe. No. So. Des is dann eh glei die erste Folge vorbei von der Aufnahmesaison. Viel interessante Sache han mer jetzt noch net gefunden, bis auf die Dinger. Die Schlucht is halt praktisch, schwarze Granit, der is lebensnotwendig inzwischen. E Wüste wär aa ganz praktisch, wenn mer so eine finden däten. Kann ich was, die, wo ich Sand holen kann. So muss ich immer irgendwo an Strand abbauen oder so, des mach ich dann aa net so gern. So. Ja, gell, ich nemm jetzt noch e bissel auf un stream noch nebenbei. Un ihr seht's es dann morgen, wie's weitergeht. Vielleicht findt mer e Dorf, vielleicht aa net. Vielleicht falle mer irgendwo hie un sterbe mit unsere 31 Level. Vielleicht findt mer einfach so Diamanten. Wär echt nice, dät ich mol sage. Ansonsten, Danke, dass ihr eigeschalt habts. Lasst e Like da, lasst e Abo da. Vielleicht en Kommentar, wenn ihr irgendwas ausserhauen möchts oder so. Oder irgendwie was wissen möchts, einfach drunter schreiben oder privat schreiben. Ich schau mir normal alles an. Ganz egal. Und wenn ich mal nit gleich schreib, dann einfach warten. Irgendwann hab ich schon Zeit. Ich muss arbeiten. Ich bin bloß e Mensch. Also, ciao.